Yawng hpe Happy New Year ngu na, dai hku hkalum la mayu hku re. Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai yu ai, ndai laman ngai sharin la lu ai lam re ai. Lai wa sai ahkying ten na anhte na ga ai, Who am I ngu ai ga san hpe sha anhte na ga hku ring. Dai hpe na ga shaloi, Who am I ngu hpe htai shaloi gaw, anhte dadana sara ni grai law hka philosopher ni, shi hte shi htai. Rai tim, dai ni ngai bai san mayu ai, dai ni anhte hpe lam ma na, ngai n re, Karai Kasang wa, nang hpe ngai hpe Who are you ngu san dat yang e, anhte kaning ngu htai na i, ngu ai ndai hpe myit dum ai hku rai nga. Ga shadawn Who are you ngu na san dat shaloi, ngai gaw brang seng re, na mying hpe san ai n re i, nang brang seng re ngu hpe, na mying hpe san ai n re, nang kadai re ngu hpe san ai. Bai ngut jang gaw, nang gaw, a dang bai san ai ngu ga, arai nga, Who are you, dai n jaw nga jang gaw kaning ngu ta? E, ngai gaw Karai Kasang a kasha re ngu na htai ai ngu saga. Nang a gade kasha re ngu na san ai man n ring. E, bai langai mi bai, a dai mung n jaw nga jang gaw, ngai gaw hpung sara re, sara brang seng gaw, nang hpa baw galaw ngu na san ai re, ga san san ai n re nga. E, nang anhte nang gaw, ngai gaw sara brang seng, nhkum brang seng, sara brang seng, hpung magam gun re majaw, hpung magam gun re ngu na, ngai Karai Kasang hpe htai yang, nang magam gun re n re, nang galaw bungli hpe san ai n re nga, shi ngai hpe bai tsun. Rai gaw, kaning di na wa htai na rai ta? Rai jang gaw, anhte gara hku ngu na anhte ga baw ni hpe bai htai na ta? Rai jang gaw, e, n rai sa law, ndai hku ngu yang, ngai gaw Hkristan re nga, nang hpa baw hpung re ngu na san ai ma n re. A jang gaw, kaning ngu htai wa na rai ta? E, ngai dang ngai nhkum kasha re ngu tsun, Jinghpaw re ngu tsun, nang hpa baw amyu re ngu na san ai ma n re. A jang gaw, ndai Who are you ngu ai, nang kadai rai ngu ai, ga san a mahtai hpe anhte kaning di tam na rai, gara hku shaw na rai ngu hpe, ngai hkrai n dang shaw mat ai hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte ndai kaw e jawm myit mang na, ndai kaw na dai ni anhte Karai Kasang a mungga kaw yu re shaloi, ndai mahtai langai mi pru wa na re, ngu na myit dum lu hku re. Dai majaw, mungga ga baw hpe e, Kasa laika daw kaba 7 kaji 23, 25 lapran kaw mi anhte jawm hti ai mungga kaw mahta nna, ga baw hpe hkye la ai lata hpe n chye ma ai, ngu na ga baw hpe dai hku la da hku rai. Ga baw na hte ndai tsawmra mi a hprun ai baw ga si rai sai, ngu gaw anhte yawng chye chyalu rai i? Dai shaning nnan hta a jap n nga i? Jap htu ra ai amyu, majap sha amyu i? Rai gaw, nawhpu hpe sha yang pyi, majap hte kayau shang she bra nga hkam sha amyu re majaw, jap jap nga anhte dai ni kalang mi bai jawm sha ga, ngu na tsun mi. Rai sa, myit anhte hti ai mungga gaw, hpungtau Stephen gade man kaw tsun ai mungga rai ta ngu shaloi, Yuda agyi salang ni hte hkinjawng agyi ni, Hparishe, Saduke ni hte hpung a salang ni, ningbaw amu madu ni a man e hkaw ai hpungtau Stephen a mungga re. Rai nga yang, ndai gaw hpungtau Stephen a maga hku na hkaw wa shaloi, ndai Kasa laika daw kaba 7 hpe aw nnan kaw na hti yu wa rai shaloi gaw, ndai Abraham a prat kaw na, Abraham hpe Yehowa Karai Kasang gara hku shaga la, dai prat kaw nna, Mawshe a prat kaw di, Mawshe a prat kaw na, matut nna bai tsun mat gaw, Madu Yesu Hkristu hte myihtoi ni law law hpe sat kau kaw du hkra, hkaw tsun ai mungga re ngu hpe mu lu. Hpungtau wa hkaw yaw, hpung up sara wa hkaw n re, ndai mungga. Hpungtau wa rai nga ai Stephen hkaw ai mungga re. Dai mungga hkaw majaw, hpungtau Stephen nlung hte kabai sat kau hkrup ai. Ya dai ni sara brang seng ndai mungga hpe bai hkaw, nsang dawng sara brang seng mung nlung hte mi kabai katut na ngu n chye sa. Tsun mayu gaw, mungga gaw tsawmra mi, manu mana anhte hpe n-gun sharai ya, anhte a myit masin hpe sharai ya, mi tsun ai Yehowa Karai Kasang nang ngai hpe, TKBC hpung masha kaji kaba hpe nang kadai rai ngu san ai shaloi, ngai htai na mahtai gaw, ya ndai mungga kata gaw anhte lama mi pyi pru wa na re, ngu na myit dum lu hku re. Rai sa, rai jang gaw, mi anhte hti mungga gaw, Mawshe gaw shi a kahpu kanau ni, Israela amyu masha ni, asak 40 ning du wa jang gaw, masha kaba jahpan shang, Israela amyu masha ni a pang hta gaw, asak 40 ning du wa jang, masha kaba rai sai. Masha kaba rai dum wa majaw, htaw moi kaji kawoi kanu kawa ni tsun da, shi grau na shi nu tsun dan da ga, nang gaw Israel Hebre masha re ngu hpe myit dum nna, shi kahpu kanau ni hpe sa jahkrum ai. Dai ahkying ten hta, ndai Egutu la wa gaw manu mana rai, shi a manang ni, shi a amyu masha ni hpe adup zingri e mu nna, sa je la. Dai gaw daboi ngut mat sai. Dai gaw dai Egutu la wa hpe sat gaw, hpang shani kalang bai tawng mi re shaloi, bai gale wa shaloi gaw, shanhte shada da galaw hkat taw. Dai hpe mu na, e, hpunau ni shada da gaw, dai hku hku n galaw le, dai hku rai gaw n jaw gaw, aw, nang gaw ngai hpe e, ya hte na Egutu la wa hpe sat ai jawn, ngai hpe sat kau na gya nga ni? E, rai sai. Nga shaloi gaw, ndai Mawshe gaw htaw manu mana tsan ai de, ndai ni yawng ngai masha sat ai lam yawng chye mat sai ngu nna hkrit nna hprawng ai ngu ai lam mungga gaw rawng ai. Rai gaw, ya ngai ndai hpe e shi Mawshe hprawng ai lam hpe tsun mayu n re. Rai tim, ndai Mawshe gaw shanhte amyu ni a hpe Yehowa Karai Kasang gaw Mawshe a lata hta hkye hkrang la amu ngu ai shapraw dan sai. Rai tim, dai lata hpe e Israela amyu masha ni, ndai Hebre masha ni mayam myit n hkoi shi ai majaw mi re, n chye na ai. Dai hpe myit dum shangun mayu hku re. Kalang lang dai ni anhte dai hku byin ai hku re. Rai tim, gaja nan Yehowa Karai Kasang gaw Mawshe a lata kaw hkye hkrang la amu ngu ai shapraw da, dai shapraw tawn da hpe Israela amyu masha ni, Hebre masha ni, n chye na re amu bungli gaw, manu mana myit yu hpa tsang hpa re. Rai sa rai jang gaw, ya dai ni anhte a maga hku na anhte aten hta mung, ndai zawn re mabyin masa ni grai law hkrang, amyu sha ni hta mung, ndai zawn re mahkrum madup nga, hkye la amu, shalawt la amu, kaja nan anhte hpe e daw grau wa, tsaw wa, chye wa, chyang wa ga ngu matu, anhte a matu tu ye kawng galaw ni hpe, anhte sat kau re lu. Grai law sai, grai law sai. Nawku hpung kata gaw mung, sat ai sha re. I, amyu sha lam yan hta mung, sat ai sha re. Anhte hpe hkye la na, tu ye kawng ni hpe, anhte sat shapyan kau re. Lam ana anhte ndai zawn re amu ni, dai ni mung naw galaw nga mi, hkoi rai gaw, grai mi anhte na ga san, bai di, bai mi shawng na dadana de bai wa yu. Rai shaloi gaw, dai ni anhte, nang kadai rai, masha sat ai wa i, nang hpe shalawt la na lata hpe e, gang ahpre ga wa re i, jinghku mi re, hpyen mi re, n chye ginhka. Dai ni na ahkying ten hta, anhte gaw dai zawn re ni lam grai. Kalang lang anhte shadu ai, kalang lang anhte sawn ai, ja gumhpraw gaw ngai hpe shalawt na re ngu na shadu ai, lawt na i? Hpaji machye machyang gaw anhte hpe lawt na re ngu na anhte sawn ai, teng ai i? I, dai hte maren, Japan ga manu mana chye, hkanji ni manu mana chye ga hpaji ndai atsam gaw, ngai hpe shalawt na re ngu na, ngai myit na i, nang myit na i? N chye hkra shakut ga ngu na tsun gaw, n re, chye hkra gaw shakut mu le yaw, ngai she n chye me, n ra, nanhte chye manghkang nga, ngai n chye jang, nanhte gaw san na re majaw, shakut mu. Tsun mayu gaw, ya ngai gat shawn hpe tsun ai she. Kalang lang anhte dai hku byin i, meja mai na nga masha ni a ga gaw dan nga i? Kaja nan tinang hpe hkye na matu, ning re lata ladawn sa wa hpe, ning di sa ahpre kau a ahkying aten ni, law law re ai. Dai ahpre kau myit n dik ai sha sat kau ni, law law re ai. Hpungtau Stephen si dai re. Ndai ni hpe shadum taw nga, n re ai. Dai ni anhte gaw Yuda ni nga, Israel nga, Hebre amyu ni nga na, gawng ba daw dim ndai ni gaw mungkan ga ai mu mada jahkring mi she re. Nu wa ni e, anhte gaw wenyi ni she re gaw, lani mi ahkying ten sumsing lamu mungdan gaw Yuda mung n nga gaw, dai le dai n chye na, moi kaw na n chye na, ya ding ni du hkra n chye na gaw, n re dawng. Stephen hkaw ai, dai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte ndai hpe sung sung li li myit na matu, ga saw ai lam re. Dai hte maren, Chyum laika gaw dan re masha ni grai nga. Kadai ni nga ta? Nambat 1, 1 Samuela daw kaba 19 kaji 5 gaw, ndai kaw mai sau ni kaw yawng dawm da chyalu re. Laika, Chyum laika gaw gawng hti la mu. Shawlu hkawhkam gaw Dawi hpe gyam ai. Aman nga yang gaw, ndai Shawlu hkawhkam ngu wa gaw, Dawi a marang e mying kaba wa rai nga. Rai tim, shi a arawng hpe shatsaw ya na wa hpe, shi a arawng sum na hkrit nna, Dawi hpe gyam ai lu. Sat na gyam ai. Dai hte maren, Yuda Iskariut ngu ai la wa, Mahte daw kaba 26, kaji 15 hta yu ga. Madu Yesu Hkristu hpe dut sha, Shi hpe hkye na wa hpe dut sha kau ai. Hpa baw matu rai? Sutgan a matu re, ja gumhpraw a matu. Myit Shawlu gaw arawng aya a matu, Dawi hpe e gyam. Ya Yuda Iskariot gaw ja gumhpraw a matu, Madu Yesu Hkristu hpe gyam ai, nu wa ni, she myit yu mu, nang mung ngai mung ndai kaw ma lawm yang wa sai. Ndai re, ngut jang e, hkinjawng agyi ni Yesu hpe sat, sakse masu du hkra tam ai da, aga, dik sai. Shanhte hpe hkye na wa hpe le, shanhte hpe hkye shalawt la na, yubak ngu ai ningsin htawng kaw na gang sharawt la na Madu Yesu Hkristu hpe sakse pyi n nga hpe sakse masu du hkra shaga la na, gyam sat kau ai. Nu e, she myit yu mu, ya anhte Hkristan tai kai na sai. Dai ni du hkra naw gyam mayu yang gaw wa sai ga re. Hkristan n tai saga, mai byin yang gaw, nang Japan naw ai, kanu kawa mi naw naw, nat jaw mi jaw yang jaw, rai ra na hku rai nga, masa gaw, dai hku re ai. Ngut jang nkau mi, chye ninglen, n chye masu su ai, kadai rai? Petru re lu, anhte manu mana tu ye gawng wa Petru. Tsun na ndai Mahte, Luka daw kaba 22 kaji 34 gaw, ndai wa hpe nang chye, ngai n chye law, n chye law. Shi a asak hpe namyaw ai majaw, Yesu Hkristu hpe n chye ai ngu na nyet ai ni re. N chye ai, tinang hpe hkye na lata hpe tinang n chye. Tinang hpe shalawt na lata hpe tinang n chye. Tinang hpe maga la na wa hpe tinang n chye kau ai ahkying ten ni, grai law hkra anhte nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw Yuda masha re ai, anhte chye na, rai timung, shi gaw mungkan hpe hkye na matu re ai. Dai hpe n chye na shaloi, Yuda amyu masha ni gaw, ndai wa gaw nau nan lu le chya wa sai, ngu maga de mu mada mat ai shaloi, shara mat mat na hkrit ai shaloi, ndai Saduke, Hparishe ni gaw, mi ya tsun ai myihtoi masu ni tam, sakse masu ni tam nna, sat kau ai, jeyang kau ai, ngu hpe mu lu re. Dai ni lama na anhte mung, nu wa ni, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni du hkra lama, anhte gaw, ndai wa gaw anhte hpe hkye na nga gaw, i gaw teng ai kun ngu na, ai n kam ai myit hte lama rai taw nga a kun? Kaja nan gaw, dai ni anhte mi sha tsun ai, mi na ga san, nang kadai rai, ngu ai ga san a mahtai hpe lu jang, dai ni anhte teng teng hkye hkrang la mung hkrum na re, hkye hkrang lata hpe, la ai lata hpe dai shaloi chye na re. Nang kadai re ngu hpe sha n chye dingsa sa gaw, nang hpe hkye hkrang la, nang hpe shalawt la ai lata hpe nang n chye ai, ngai n chye ai, ngu hpe mungga masa hku na asan sha mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni, ya ndai 2024 ning, mani lai mat wa gaw, ya hte lai mat wa gaw, 2023 ning, 2023 ning kaw lama, anhte hpe hkye la ai lata hpe n chye kau, ngai kadai re hpung mung n chye kau re lama rai jang gaw, ndai 2024 ning hta gaw, anhte hpe hkye la ai lata, kau yu tamyin bai hpyit hpyit, ya awng soi yu lai ba, i, dai hpe lu hkra galaw dat u, rai gaw, dai gaw kanang e nga a ta? Dai gaw kanang na mai byin wa a ta? Chyoi pra ai wenyi ngu nang kaw rawng ai wenyi re, nang kaw nga ai wenyi hpe nang n chye jang gaw, sara brang seng re, hpung up sara re, reverend re, ngai kaw gumhpraw gade lu ai, gade atsam rawng ai, gade tsawm ai, gade hpaji chye ai, gade sutgan mahkawng tawn da ai, masha gade hte hku hkau ai, Facebook kaw ai manang gade lu ai, dai n re ai, i, dai n re ai. Wenyi re, chyoi pra ai wenyi hta anhte hkye hkrang la ai hkrum na matu, nang kadai re ngu gaw, dai chyoi pra ai wenyi re ngu hpe myit dum let, ndai 2024 ning hpe hkye la ai lata hpe chye hkra hkan nang let hkum tsup wa ga, ngu na, tsawmra mi mazut mazat nga mungga hte n-gun jaw let hpungdim ai hku re, mungga na la ai ni, gaja wa yin la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.